Kekelengen Tuhan, bengket kita bas Kata Dibata bas benaken erpagi-pagi enda. Ope kita bengket bas Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Metedeh kami KataNdu i bas benaken wari enda, gelah e jadi rema gelemen man kami, ciken man kami, seh maka bas mbue erbagena kegeluhen kami, ngasup kami jadi pemenang alu tetap ngandalken Kam, e me ertoto dingen ersura. Pake kami kemahenNdu, reh kami tang bujur arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kata Dibata i bas pagi-pagi enda ibuat i bas Kitab Ester bindu 4 ayat 16. Nina bagenda, "E maka itenahken Ester perkataan enda man Mordeke, 'To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan ntah iinemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suru-surunku si diberu pe bage ka ibahan kami. Kenca bage lawes aku ndahi raja, abina gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih.'" Menarik enda man banta kerina, i bas situasi dinamika kegeluhen megati kal kita iperhadapken ku bas persoalen, tantangen, rintangen, kesuliten. Si erbahanca kita pe lanai bo sieteh uga arusna ndarami jalan keluar serpang pulah. Tapi arah Kata Dibata bas wari enda, Ester sekalak permaisuri, ia kalak Jahudi, i puri Susan, permaisuri Raja Ahasweros, penguasa raja termurmur tupung si e. I bas tantangen kesuliten si bakal ihadapi bangsa enda, i bas dekrit si ipesehken raja arah Perdana Menteri Haman, si ersura-sura ngkernepken bangsa Israel. Erdandanken Mordeke la nggit majuh ia, la nggit nembah man bana. Seh maka ate Haman gelah kerina kalak Israel bas belang-belang kerajaan enda ikernepken. Seh maka ertenah Mordeke man Ester gelah kai harus ibahan i bas pergumulen si e. Arah enda teridah maka Ester mengambil inisiatif. E me mengandalken Dibata. Labo pakena hakna ntah pe kedudukenna sebagai permaisuri. Tapi isuruhna kerina bangsa kalak Jahudi guna ertoto ras erpuasa telu wari telu berngi, la man ras la minem. La saja kalak, tapi ia pe ikut bagin, termasuk pe ras kerina suruh-suruhenna. Janah selanjutna, amin pe i bas tindakenna e lit resiko. Sebab tradisi tupung si e maka permaisuri pe adi la idilo raja, ntah pe idurken raja cincinna, la banci ngadap man raja. Adi ngadap ia, maka bakalen ia ihukum mate. E la jadi kebiaren man Ester. Seh maka iajukna bangsa enda kalak Jahudi si i pembuangen e guna erpuasa dingen ertoto. Man banta pe i bas situasi kegeluhenta megati kal mbue erbagena si iadapita, tantangen, rintangen, kesuliten, cian ate, bahkan kita dimarginalken, kita dinomorduaken. Tapi akap kami perlu kita erlajar ras Ester, e me perlu relasi ras Dibata, perlu kita erlajar man Dibata, perlu kita ertoto man Dibata. Bahkan uga kita banci merendahken diri alu erpuasa. Maka terkenal me enda puasa Ester telu wari telu berngi, la man, la minem. Pengertin puasa i jenda e me merendahken diri kita, kai sura-sura Dibata bas situasi e. Maka kekelengen Tuhan, mari kita erlajar bas kesempatan enda, perluna kita ertoto ras ersurak muji Dibata, sebab Tuhan si Mada Kuasa si nepa langit ras doni, e me Dibata si nguasai, si mengatasi kerina persoalen. Adi ras Tuhan, kerina banci terdungi. Pindolah, tuktuklah, daramilah, maka kita ngalokenca bagi kai si ilakoken Ester. Dungna kai terjadi adi sidah arah perikop enda, nas enda? Haman sendiri si enggo nikapken ingan gantungen, ia sendiri igantung i je, erdandanken Dibata campur tangan. Terpujilah Dibata, marilah kita ertoto. KataNdu nge ipesehken kami, KesahNdu si Badia si mereken pengertin man kami guna ngasup kami ndalankenca dingen jadi me kami pemenang bas kerina dampar kegeluhen kami. Gelah arah e, Bapa, tetap gelarNdu terpuji dingen malem pe ate kami jadi anak-anakNdu. Reh kami bujur arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin.